Өфөгә Рәсәйҙең иң оҫта умартасылары йыйылды. Унда Алтай, Байкал, Аръяғы крайы, Силәбе, Калининград, Мәскәү өлкәләренән ҡатнашыусылар бар. Задание. Вам надо будет выполнить. Собрать гнездо пчелиной семьи на зиму. Время дается 10 минут. Тәүҙә йәш умартасылар үҙ оҫталығын күрһәтә. Өлкәндәр араһында Башҡортостан исеменән конкурста Ишембай умартасыһы Илгиз Шәңгәрәев сығыш яһай. Ул республика конкурсында беренсе урын алғайны. Минең әҙерлек, уларҙың әҙерлеген ҡараһаң, беҙҙең айырмаһы шунда, беҙҙең йыл һайын Башҡортостан ерендә, ошо Башҡортостан республикаһында һәр ваҡыт ошо умартасылар конкурсы үткәрелеп килә. Ул ололар араһында ғына түгел, уҡыусылар араһында ла, династиялар араһында ла, ана шул киләсәк буйында әҙерләү бар. Шуның менән беҙгә еңелерәк. Именно күп бына һорауҙарҙы ҡараһаң, беҙ аны кисә генә күпте ниткән һымаҡ. Бөтөн һорауҙарға мин уйлайым инде нисектер яуап биргәндер тип ышанам. Конкурс 2 өлөштән тора. Беренсе этапта конкурсанттар 30 һорауға яуап бирҙе. Икенсе өлөшөндә бал ҡорттарын тәрбиәләп, күстәрҙе айырып, умарталарҙы ҡышҡылыҡҡа әҙерләп күрһәтте. Яны жылтып лишетәбез. Был конкурс 2021 йылда Умартасылар ассоциацияһының Апимондия халыҡара федерацияһы конгрессын үткәреү өсөн көрәшкән Башҡортостан өсөн бик мөһим. Шуға ла конкурста бал ғына түгел, балы ла йылға булып аға. Уны Апимондия етәксеһе Филипп Маккейб та тәмләп ҡараны. Хөрмәтебеҙҙән ауыҙ итегеҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар. Бал. Соушын бигерәк төҫлө. Конкурста еңеүсегә 300 мең һум, икенсе урын алыусыға 200, өсөнсө урынға 100 мең һум аҡса тапшырыласаҡ. Әле Өфөлә 19 төбәктән генә умартасылар ярышһа, Башҡортостан халыҡара форумды үткәреү урыны итеп һайлана ҡалһа, 100 илдән умартасылар килер тип көтөлә. Республикала әле 355 мең күс иҫәпләнә. Йыл һайын 5-6 мең тонна бал алына. Шуның 1500 тоннаһы ситтә һатыла. Шул иҫәптән 400 тоннаһы экспортҡа оҙатыла.